muiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq mae. Teumirnae yawqghaq navluf danr maqlor. Aqmeq. Ok. Dawqma-aer, Miqyaer tsawrjeuq teuq gar le-a ma. Dawqcawq puq ma-anr yawqghaq navluf khoertav heugar jawr deuq maqaer, irkanr paw jawr nae ไลฟ์สด gar haw-eu deuq maqaer, yawqghaq navluf dawqcawq puq ma yawzeu baw lafkhoer haeq nan khawf, jawrnan ngae nan Miqyaer tsawrjeuq jaceuq-awr nae, yaerbof yaerdawq-anr bae narhaq geuflar ma. Tersar aqjox ghae nya maqngeur nar maqgaq lar nya lor laer bofle-awr nae ngamaf naeq-aer dawqcawq puq nya mae de. Tov nar Miqyaer-anr tsawrjeuq jaceuq gar le-awr ma. Tiqkawv lof-aer tur nae Miqyaer-anr tsawrjeuq jaceuq ma. Haeqnymr-aq Miqyaer tsawrjeuq jaceuq ma. Aqdui pyeuf-eu Miqyaer tsawrjeuq jaceuq ma. Aqmeq. Haleluya. ngaq-euq maernui-euq maeqshi javluf-eu mirnae, ngar nawq-euq yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer can ma. Tiqkawv lof-aer paer lar ma, aqduimaf tiqkawv lof-aer daeq nyiq sheur. Yawbav 20 khof dawqyaq smr lafkhoer, nawr Aqmeq. Haleluya. Haleluya. Aqmyanluf yaf lafkhoer, heusmr ghaq deuq gardeuv nawr, saqlaq pir, saqlaq ma nae sir laer nar, saqlaq ma burdawq laer lardov nae, heu mawrkawr smq mawrkawr lof bi shar caw mawf nya. Naqbar tiq nar, yaqguq zaq bawq-iq janr-eu gharduq-awr, naqbar nyiq, saqdaq gav mr cawq yawqghaq navluf, ghaq mr-awr nae, tiq ghaq tirghaq caw daef caw tov mr nyani lawr nar, smr kawr tiqkawr nar, lawr mirkhanq-awr, sanqbof paeq yaq-eu garkawv laer saqlaq ma. Yawqghaq lofmq sar ma lawq. Daqmiq-awr nawq guiqlanq jaceuq ma. Daqmiq-awr haeq gar ma. Yawnyir paq-aer Daqmiq-awr haeq gar teubae nae lar-eu, yawmuiq yawbui khar-eu jav mae. Daqmiq-awr haeq ngamaf nawq lafkhoer naeq ma. Daqmiq-awr haeq ngamaf nae yawmawf yawnyir taq-euq lof-aer bipyeuf ler-eu navmaqtser, Daqmiq-awr haeq nawq-eu nuima tsaq-eu jeq nawq-eu nuikhanr shir-eu jeq lof-aer bipyeuf ler naeqlaf lawq. Daqmiq-awr haeq ngamaf, Daqmiq-awr yawmyaq jeq, nawq-anr bae nae luf mir-a. Daqmiq-awr Yeqsur jawrganr paw maqaer yawmyaq jeq, Daqmiq-awr nawr ngamaf khoertav bif nae, nawr ngamaf khoertav yuf naeqlaf lawq. Yaqguq yawbui lafkhoer-eu garkawv lar-eu, Daqmiq-awr haeq ngamaf ngar jan ma. Daqmiq-awr haeq yawmyaq jeq nawr ngamaf bae nae yuf-anr nae nar, gawrdoer ya oe deuq yawqghaq navluf Daqmiq-awr haeq nawq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq yasiq nya mae laer ngamaf jan ma. Daqmiq-awr nawq lafkhoer naeq ma. Yeqsur guiqlanq shar ma. เราพระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์ เราขอบคุณพระองค์สำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานที่นี่กับพระองค์ ทุกคนที่ทำงานที่นี่เป็นของขวัญมาจากพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ เขาถวายชีวิต เพื่อจะประกาศพระองค์สำหรับเผ่าอาคา เพื่อจะสร้างสาวก เพื่ออาณาจักรของพระองค์ เราขอพระองค์อวยพรเขาพิเศษ ให้สุขภาพแข็งแรง ให้จิตวิญญาณแข็งแรง แล้วก็ในปิดเทอมนี้ ฉันอยากเชื่อ เจ้าหน้าที่จะมีโอกาสที่ออกไปในของประทานมากขึ้น แล้วก็เมื่อเราเข้าไปที่เขาค่ายอาณาชน เจ้าหน้าที่จะเห็นของประทาน แล้วก็จะเห็นฤทธิ์อำนาจของพระองค์อวยพรเขา เราล้างเขากับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ แล้วก็เมื่อถึงเวลาต้องพักผ่อน เขาจะพักผ่อนจริงๆ แต่ในเวลาพักผ่อนเขาจะได้รับนิมิต นิมิตสำหรับปีหน้า ที่อยากเห็นเกิดขึ้นในตัวเอง แล้วก็อยากเห็นเกิดขึ้นในชีวิตของเด็กกับนักศึกษาที่อยู่ใต้อำนาจของเขา เราขอพระองค์อวยพรเขาพิเศษ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู Yawqghaq navluf tersar lawq lof-aer bi shar caw mawf mir-a arlawr. Heujeq laf mirkhanq jawr-eu Kalizaq deuq-eu gharduq lawr. Aqnymr ghawqmya jeq yawmaf shaqzanq lafkhoer yadaq luf-eu heu arlawr. Yawqghaq navluf-eu cawba-eu jeq lof-awr, yawqghaq navluf-eu guiqlanq shardawq sharcaw-eu jeq lof mae arlawr. Teumirnae aqduimaf tsawrhaq jov-awr nae gawr maqter law gar jawr-eu Aqkaq Kalizaq deuq arlawr, shaq-eu zanq lafkhoer yadaq luf-eu deuq gharduq tersar lawq lof-aer guiqlanq shar ma laer lawrkur cawq ma arlawr. Aqduimaf tersar lawq lof-aer guiqlanq shar lar kar-eu. Haleluya, haleluya, Miqyaer-or. Ngamaf aryamq heuzmq-awr nae guiqlanq shar caw ma. Miqyaer-or, lar mirkhanq-anr shaq-eu zanq-anr jeq-anr yadaq luf-eu aqnyir sawqdawq maf-eu gharduq Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq shar ma. Nawq-anr ghoe ma te, nawr jawr nae sheuqghae naeq ma. Nawr jawr nae sheuqghae naeq ma. Aqyawfmaf Miqyaer-or, pu-anr nae tiqkhaeq luf-awr, Kalizaq pyeuf-eu baqda mirnae, nawq-eu zaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawfmaf khaeq-awr gar-awr na tsoeq-eu jeq, haeqdzae-awr shaqzanq lafkhoer yadaq luf-eu jeq-anr aqyawfmaf tiqkhaeq luf jawr. Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr nae, cawba cawbi naeqlaf lawsiq, cawba naeqlaf lawsiq Miqyaer-or. Tiqjeq saq-ir tiqjeq bi javlar luf mae laer ngamaf nuima sar-eu tiqjawr, noeq-eu lof-aer maqlar-eu jeq javluf-eu khawf nae-aq, Miqyaer-or, nawr yawqjeq navluf-eu yawsanr pyeuf-eu baqda mirnae, garkawv heu shawqseur ni lavpyeuf nya mae laer ngamaf jan ma. Nawr lar-a naeq ma Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawsiq. Aqyuif yashaq luf aqyuif aqnyir, Kalizaq deuq lar mirkhanq jawrluf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav, nuisar of-eu jeq bi keuv law Miqyaer, nuisar of-eu jeq bi keuv law. Nawq-euq arpyar nawr nuima tsaq-eu jeq, puivdzae dzae-eu jeq garkawv heu nae nawr bi keuv lar naeq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Garkawv heu yatanq puq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf-euq Haeq nuinoeq bawqtov tov-awr, maeqhu pu-awr nae, dawqtsaf dawqtsawr yamr tov-a, nyir sawqdawq yawf-eu khoertav khawf ni-aq, Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer nawq-anr tsaq-eu dawr-eu jeq aqyawf-euq nuima nawr gar mr-awr nae, zaqsiq tsawrganr bif-awr, saqtiq jav-eu lafkhoer yawjeq navluf noeqtsaev nyani, mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-or, nuima tsaq-eu jeq dovlarni, aqyawf-anr zmq naeqlaf, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr siq. Khoernav maqtser ngamaf par noeqkeuv mir-a Miqyaer-or, laf-eu mirkhanq-anr shaq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyuif aqnyir ma mirkhanq-anr jawr nae nymq shaq-eu zanq lafkhoer yadaq luf-eu deuq-anr khawf ni-aq, nawq-euq aqlaf toeqciv naeq sher, Miqyaer-or, nawq-euq aqlaf toeqciv naeq sher, nawq aqlaf mr-a naeq ma. Aqyawfmaf shaq-eu zanq heu, Miqyaer-or, nawq-eu myavmawr luf mae, nawr cawba naeq, nawr cawba-eu jeq nymq nae bi keuv naeq-a. Miqyaer-or, ngamaf myav yamawr ngae, ghawqshaq gaq-eu laer tiqjeq-ir maqjan nya nya. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-or, nawq-euq gharduq garmanr maqkaq. Aqyawf mae ngamaf Miqyaer-or, nuima guiqlanq shar caw-eu jeq ma mirkhanq-anr khawf ni-aq bi keuvle ma. Aqnymr nae nawq-eu baoq gar bi mr ma Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf, nawr sheuqghae naeqlaf. Haleluya, haleluya. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Baqdanae, buq-ir-awr dzeur-ir-awr, yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-eu mirnae, nawq-anr car-awr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui nya. Mrshawq-aer ya lafkhoer khawf, ngaqma nawq-anr parya jaceuq-awr, nawq-euq yawmuiq yawshawr jeq-anr ngamaf yurgeuf nyani, nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf mirnae, nawq-anr car-awr jaceuq, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Miqyaer-or, hae, aqnymr yamr dav yashar dav-eu yawqjeq navluf khawf, nawq-euq lafkhoer aqyawf ma. Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf nuikhanr nya mae le. Arduq artiv bae le-anr ma, aqdirmaf yamr yashar jeq bae-awr.